una nena. Koh tu salis, que estas coquela varastas. Ei tu nistans, homasit, makaevan naiste peale nyt, makaevan naiste peale nyt. Leo Sageli, kaip kinos teatris, ja tihti kunsti näituste. Kuidikka mustaks, jäätävä ja vyyk, makaevan naiste peale nyt. Mä kaivan naiste peale nyt. Juki ja himmehi, koirat kaasas. Päivä läpi jahmertasid soos. Nad lasid ainult ühe püü. Ma kaevan naiste peale nüüd, ma kaevan naiste peale nüüd. Pea lähed kiilaks, rangi jäävad jala. Ja juba käsi väriseb. Ja neli kuud on maksmata mul üür. Ma kaevan naiste peale nüüd, ma kaevan naiste peale nüüd. Ma kaevan naiste peale nüüd, ma kaevan naiste peale nüüd. Järgnev lugu on Tõuni viis ja minu tekst ja ma võin öelda, et see tekst on mul tulnud välja, noh, okei, hästi. Ainult sellel põhjusel, et see Tõuni viis oli niivõrd... Inspireeriv. Jah. Huvitav, miks minul ei tulnud selle viisi peale ühtki jah teksti? Äkki sa ei oska kirjutada.